Marbrega, Gwen Nunes nebe muna dagi, Gonzalez na budu umada. Gwen Nunes Gonzalez hayate no gwele. Hopkins na gurua. Na gurbrigo bido haylo nugushi Victoriano or Victorino Beads Thomas Nunes. Tumati nugusho Julia Rita Nunes. Rita tadero tungula hisela to per Julia Louis Sabatamar de Nunes. Liga lugu boy TV. Nugia hagader harahanya pero frume hiaro. Halage wide irahanya. Nefuluma leabe namulele liro nugushi. Anaba Nisani Taruni Wanigi Gonzalez Tiwe 14 Rumuto Gwele Tewa Tido Turwa Tida High School Yara Our Lady of Guadalupe High School in Tidi Liani Bagari Aba Nagumesero Hopkins in Nagumesero L'escuela Leabe Tibiama infantu aba need dangrigo Holy Ghost. So make infantu to standard 6 Holy Ghost yedna. Yinga made the ecumenical high school. Yinga made the ecumenical 6th form. Yinga aba nabi aba USA scholarship. Aba need a tour America la bien room. Need a negocio. Then na grip Dubai aba no for the aba la one mado semedo of the hanino. Saba nego gasta na frendero la rulida frende legal wa tuma bidula na dugluge nidago irahanya abati natura ha University na Florida ge ya balisi luna bin na masters in education leadership ugweleti na fa ke na gunsh na doctorate in higher education and organizational leadership pero natura hayente ida lela la rihino kate yara golisi la duga golisi aba ha friendero irahia aba ha friendero la psebe governo Ministry of Education Youth and Sports lo ha friendero friende ha gegete ha owo case garino mate lubido nature hiti lede lela lecturer go ayene belo la race ro kate la kala bido be leader so le na duwe orale lo no bafu bungyo liaba irumule amena gumusho puse had nageti na gumusho leti ni fisto anaha ya education officer luma Ministry of Education Youth and Sports lia irumu bien milu aba na gumusho na dagme luma governo dangriga gadi irumu gwenle luma ge Niabi na dagme ya Belmpoan education officer Belmpoan area mageti nugunda niabi la duga anageti ida ya lida Garifuna council ya boy luma branch luma ti geti tida tu ile escola man nugunda lia lena dube hiseti ni fisite no man nugunda amuti lo fisule lumege disi rumu no ni chagunungu hamo National Garifuna Council en muti lisuni le lagi ni chagunungu lido abatanugdo naguto su tigarda su tidasi abagere tiabi abatengo no nibari bidasi atalo bari lo lawanse Garifuna do bidasi hal anagu kate nuguya magura asnu ke nuguya ke naguto Marcela Luis magura sudna ke tugia muito utamege lo shula no ke tugia muito gidne ta hane mi lisuto nagut sakri hilaula pero amati ne me lisuto no shoot mata ana mafna ma ebuga cielo orele leli hamali la neme lisuno meme digia aba nei lebugu dasi aba nerego afagona lutuma na frendero yara lamuga natrini ni dasi sanati anago ta frender ya
Magete nugunda anihala ibu James luma ibiri Dan kabla hadira lo la bagay do meme rasale lo la budo hono lo agot rasale yadiga sansi wada liam lagme abada ya hogba ya dumre hogba ya babada uraga budawa mensele babsebe aba lasgre duno kwele sansi wada internet ya internet ya ebene anwe internet sewi hito internet sewi ani the internet sewi ani Facebook ani sunwe gwele ben rahiya ibuga hahabo rahi hahabo ha texe so sansi wa gasi we kabala wa diga gwele lo sono lia lo liu hono rasale yati na seminar runi anega ba ironi gada to yede metno la diga ay sarago mege de lo Garifuna ay sarago agamba hamuti megu hamut ay hada ge magambu gube hamuti ani gete aba echu wawago ay hibi grige madu hamut Garifuna ho harahiya prame hachura ha dida Garifuna amuti lari le wawago la diga aba hito grige lo abala lo sono yanu lu lagubri amamali gibe kate ya susedoti lo funa gwenle lo mega de lo gibet kata society la so lo mega de ha la rahin aba lida ge lida nature ha ke woto bebe garda lubugo wasuguro gaso biti ni de eno hon wagubriku eno gyo sen be de dangri ge Hopkins aba iso feno lo deme ayen la l'escola gasto lame hayanu hani lereru terecha ke heru ni know the Queen's English ainti mayano ama the Queen's English le l'escola aba hagubra hono sunti lia wibat la daba lerinwa ke hamuga wibat Garifuna liage nature haba nagamba lebe hanwa hadaga wenna muhaya hadaga mega ten Garifuna da leme hafa ya hagribi go ho hidi be ofu da ha iskalak bri liabe philosophy hagib hagera waronu hagera chumagunu abe hanane harahan pero madume hatia Garifuna ho aba hadume hadage gufana te Garifuna hadage madume hata Garifuna ho English pero agribigo hadme Garifuna hamago bo rahi English te geti lu hadme rahi English so ge gadite te rahi English bido pero mega te Garifuna lida te le mega de ma Garifuna le te garahi hama siagete henguni Garifuna ho ibeti go ho abate hadme English po hibiti rahi ha mega de te English so agaba hamani yo hengube so italiete lide liede me do yanule pero afietna garani gilla la duga liani samina ahe achilia terencha aba habudni Garifuna gub me garino ke negu ni hon gasto buse bani am mopse bakate me go te blog bole buse bakate le timat ke adari hati le buse mala ba hiaro o buse ta ba hiaro ba yeri lo tadari me ti ba lud lo tadini italienti le buse aba kate so mege toti lu wei kabala wadaga ho ran halo buse hamani per atnati aba dinyo gwele lo hagume selage busere la daga lida wani so seda ane aba hadame nubu egin lida national Garifuna yutam wayalo mute wa gran ha buse hama lo ha friend de uni so ame gwena te adugut gwele kai nari le la dube ate
James of the home le rem le ba friend rem le aba nation subu de bege lacha go yano ligia ida le lia yano le ba subu de bay feset ge ba friend so aba li anu garda abudu ani me aba dio lagumo se national Garifuna council lo la fagun lo lofu na Garifuna l'escola ro per gumese gwati per mafuga shoot bid la daga le nei lido aba gyo me grigia low ete tadiuro aba gete lidi per Gwen le ide remo bien milo sed aba tadaraba l'escola Gulisi Community Primary School yaba te Gulisi muti lo la waser la Garifuna doni la de lete bine rangi tida hadurago la de to ida bo hile school sago hasta maestro hanago garino mabi hapata mahafidi lia le bebelu aba habusubu lida Garifuna ani remo hafendo lia English fene milia chumago fene lida Garifuna lete nehi begwele mege tinete maestro lo harihi lo hayano arayi hon larigo lida Garifuna ai madu hamalia masuse dube le wagbe wayu mahalo habud ni bido lo ge hayano hani la duga le neribe le ama habusurogo gya honabu le hagabu yobe buob aba huni ha pele le abi yano lo hayano ali Garifuna wotle ai mama le gaino ha buda mali be duga mut bo hama budu hamali hamagi libe madu machili gelido le eligete aba lidage ayume hani lo la sosedo pero nagi do parents lige awal be ari gwelo la race hono lo we ida tuma lubala afiket nage gasola wafa golo woso ni bigiti lebe yabe gadget sanya English lo sunlue lo yewe ida lubala wa video go wongo lido love dona yanu love dona wa historia lo love the hono su lacha go Garifuna asa ha inwa bani rasa Garifuna ha hilagwa ya ba ha gwele kaso ha friend ran hawago la duga bal ne ran twak dora emo age ke do ibu ke dora emo sukate dora la da sagla da hini la duga ba program libele so mege toti tibe wa dora ke lige lo be osorube so mege wa mutli Gwen leti lida bi amo fulaso ke Georgetown ti ta Georgetown le labilo yan ani geti sing bid lidi da angriga lidi ege Hopkins lo sumase wama lo wegoni le nuge le chiludu galibe nagiro gwele na lo lidi la duga lebi lo agaba dan le ha chili Ryan Hopkins aba waduma meme Garifuna aba ti ha friend de oni Garifuna ogwen le tele ha chili terenta chili Ryan aba wayan hone hayanu ho so magambo mate wayanu bidulo ma hengubel kasu na friend de oni so ba lo sanse wala lira le bi hidi Ryan ahura le ahura basketball le be nasir ringel be ahura this one nagambo Garifuna gyo nagambo and Hopkins le nei hado nei hawago ha ahura banya ile na flas so anihati sanse wole na ribe lia natura ha aba hegu lo lia lele hadu grige lia ge hagira aba hidi uburu asta lir aba la sanse go kati la daga mai hamale hagira runye amwa la gre oni hehibe le gete aba te kate lu wehi kabala wa daga lu wafa wofu de hon irahin hama gribugo lo gyala baju lage bagera pero mama gasto bafa golo ita ba kai hara
ita meme ba ke bube yeb la duga leader go ba diblira go basiro gudni bagriyo hon isani go ogwele le nari ni friend le wabibe lo su mof da hala won wo brido yarate wo so ni lo wiru hani wagriyo watu aba negocio watu aba le lan friend watu aba lago computer watu haba ida lela bishugo fe lo kate gasa te wari ni legwele lo wafago lo waya bilido aba lo woso ni watu ha wa friende lo la race hono lo la fidi hono kate so mege to lo wadugne le la duga tilira friende le wama bay mama lusigu ya won lo wiro go wongwa kai sigarina lo wiro go wongwa lo ubo so gasti wo so ni lira lo wiro go wongwa kai sigarina so friend le wabibe mama la gubri pero mama friend lo la wanse Garifuna hamuga kama mama go garino garanse bani friend le pero ya wo so ni wo lishu wo wa friend lo wiro hani ya balisi leader friend aba lawad medo governo to ma biligilis so church state system of education liti wayati loago lira aba yabe tebreme ligilisi luma governo lo hay baguno l'escola ano l'escola ha católica ano ha methodist ano Anglican, ano Baptist, special national assemblies of God, ano Adventist. So soon ano get to land governo. Low suti failan governo l'escola na ulo governo kabala of the l'escola go lutei baguno ha tebeme ligilis e bagubano ani geti habuse lo hasre gudni fe logo hafie tira geti l'escola la dugo geti libre pero mama la duga ani lalia lu gasto lage meio malu wada woni wawagoti yenge pero deretiti la duga hayabe lo funa hasalbaro grigia pero segu hagarda ha biblia amufnagi hagarda toin na segu to hamabo wibat ani gibet wawagoti wibat segu agia le vida dugra ha le wehi lu wedewe ahon ahari lagubrile segu agia devil worship Bolel ke lengo kananval li daba yanu le lidi shiga le mes afienti la ai lame ai be gaino lida dale ani la Yesu Kristo ya yimbe to hawago gaino tida biblia porque me wo boy wo wago tin pa fin geti lo gefna la ge bungi no afienti na geti terla so mege tuoti lo wari ida lo bala la race hono kati le leader friende kelamgal lacha guno Garifuna leader afient na iterm lo bala la bagari do tun wawaguti wagire runo luma wanasi ane wamu. Can you talk a little bit about the songs specifically, like the traditional songs? Okay. And what
learn them yourself, and how did you learn them? If you learned them, and are kids learning them today? Okay. And the importance also, and also the language that's used in the songs. Talk about the kind of language. Okay. Lele abelo abayman luma arumahani. Leme yiro gidna ki rahi gwele mabarsa gutna melo. La diga wat gararum wat gidara. So megana nat. For away dena nugia abatuma nari lo naturi hani logo garifuna do. Galam ga gunfanda nani lacharagu. Galam ga nasga gudufe. Galam ga tomageti nanu a lubugur. Elabe lo abay mahani. Aba lebe nidi lebe maybe nidi lemes. Lerishon lemes sagi hilaya. Laba nega ba hadaga gudu egini. Luba la reiro. Aba la bay mahono. Aba la reiro guduno. Aba la bay mahono. Ani be yewi alemiso guduti. Aba nei ila aruma hanike. Len nagamuni lila bi uremule. Aba nei ni lo sula kate gacharagut. Letuma leremo garifuna. Leba gambo punta. Leba gambo paranda. Hasuguru garino. Hayano aba hemuha lubugur. Le anida bagambu ni lila letuma punta bagambu ni lila punta abwame abina ha bole behi le bagambu ni lila mama kate lula punta hon lula fedo honolo ita legeti arumani lagbe hasuguru anida le ge achura hani lida lada ani le arumani aba lida gele lofta nargut aba lenu anela alwa pusara pero anige lida me think you think garino go log last rama ligia digigwa garagwa temo banu lo hayano haya lubuge hasuguru asta geti arumahani le bagambu lila arumahani anege achura hani lida anegeti sugu lida ki abale wagbe hanwa tog simuna lege yotinege luta chaga yonu idi buto lege yote idi buto tachaga no tito wayo aba nalo nugusho lubugirem leba tengo no segula feta bihi anomene aba moto araga shagu tiro abati regiti bagiti lengu no lira aba gbeti temo to agidibu per idibu to grige fruda le ti to wario kati aba idibu fruda ma wengelu to ti aba tachaga no so tiroti wagbe tano so legete bahi be lida bi remule abaymani luma arumani abaymani hafiste hiyaru abina abaymani leti bagamuni losu wala gararu mati libime ladiga aba hondaru sumut ani lagirem gasto le hadu garina kate gibeti ondaru ni lida le babaymaha ke babayma babu gorg pole habayma sumu dida aba lagi larira lagi ni le uwa lagi ni lo lagi no larira ti sadimud libime la da sumu to ame ara siange lida afedohi so ligete libime be abayma ni anege lida ge liremu abayma le bagam ne kebo nego sugu ani aba lege hiset no to widiri abinaro widiri na uni so afint na widiri la grigeto
aba la grigi widiri so gibetile ano abai mahani luma aruma hani lo bage moso tin be hiwi grigi bo loso hawa la grigi hanu ha ame hosoni kamna ba animal keba irem keba amama ba idibu lele abai mahani luma aruma hani na frido bani remle aba benide kene una beni lemes le benide dugu ani da wo gada lana mama ne duya dugu banya pero gadan le tan brime ha aba nidi adugu aba nidi hamo gayuso inti na friendere iremu inti narini aba na yu aba naramu aba ne yego ni la suedo bay italete na friendere oni wele bi meta abai mahani bi melege aruma hani e mu geti lo lasga dunwa tiro ligilis adiga neba remo labudo fadi amadeo ba fadi católica indura le wago shibungio aba li aba fregi la debe abungio lo la fregi dunwa aba bagam de tia ligilisi pero aba lishni lida Garifuna leti la abai mahaniti li Garifuna pero tida ligilisi e abate gwele geyego wago shibungio lida su fulasli abe aya gwe me abai ma lo se bate lasga dunwa lia tido ligilisi so lida tilia benye lo la bela abai mahani pero ya balisle narihi aba lui remo bay la duga mibe grigia aruma aduga iremo le lana aruma hani yengeti barihe lo la duga la libide lano hono Garifuna la duga yen afa gotia ha emo be punta halege paranda amyo gwindo bi hamu bi remu pero disegwal bagambo ise remu hamage ise remu tin le lana abai mahani aruma hani hugunga hamuga pero bagamba paranda bagamba punta rock mamage punta rock to mege toti lo wari lo love don no Iran idel bala harase hani hamuga lo heremu ha leremu na abai mahani luma leremu na aruma hani pero luga na friendere keneguni tida de widi alemu sagda ma da bebo shugubri lo subi lebe behi gigia yuwen hadamri hagume so hafaro puta maiti adamri hagume so habaima haruma ha uwat lela daga lia tidai lana ligilisli yana le mama hama ligilis wa lana alemusuni yin to mai luma dugurugo la da dugurugo la don lege amidi mafro gararo pyramid arabo ka gibe naf no hono amid arabo aba wabaima ha yin dabe borok la daga tia la fono gararo lo ba meti widi lido la fono lemona dugu so yeti fe ni shube lo agwa baima hani luma aruma hani